Blank gonchio sengbai ke mo haike sei man abona tini norong phulungnai bai borok kaisa khata naga kerak bukur sai kaisa khata bukur mo orang tabok seinai norok sei mano je norok nong mote gonjio alara na musungke ang sei ke aro microman ni symbol sipai kya tarpore ang rai pai kya bo kenchi bai hakiba blade bai narok je rana musung mani mani bai rai nei mano klango kenchi bai rawo ra bai kya ang kyang mo tabo kholo bai kya abon pore ang kaisa genji na ka ketal oropon phano seijak gurui unang tabuk khulok bai oro je ang thasing kagos na oi ramani abono mote khe ang tabuk oro color nai abono mote khe ang color nai abono thik ke asur nai ningche rena mani jagon rimano among ke jate aing tek haksao color nai jat abo haike bising tui kaisa kagos kha abo thik kabon pore abono saka tui kha ekdom thik khai ede dina rona purbo thik kabo o kenchir mani ke jate loria jat ang hilik mani norok jespano rimano angke kenchir kha abon pore ang tabuk color isinai color ka mo hakina norok je ni mote nang je kok thai senya musung mani rimano tai color jatre po jar rimano ang color bai kya tabo motamoti paino tongka norok bo omo hakino norok ni mote je t-shirt to ketal blank t-shirt pai nei rimano bai kya tabang mo t-shirt sinai nai ni bahai ka friend norok ani o video nai thok sagi tong ke please kisa subscribe khari ditai ni to long no share khari ditai bujar tong ke comments khai sim di friend norok bo mo hai khlai nai mano khlai nai di